O fe enw I yw Emyr Jenkins ac mi rydw i'n cael yn gwneud yn gymrawd heddi ac mae'n rhaid cyfaddau ar ôl graddio yma yn ôl yn dechrau'r 60au o'n I byth yn breuddwydio y bydden ni'n cael yr anrhydedd yma heddi. Wel, ni'n ffodus iawn yn teulu mam I gyd o'r ardal yma ac roedd mam yn 11 o blant ac felly mae gen I genryd dros y lle yma. Ond mae'n mynd ymhellach na na achos fi oedd yr genhedlaeth gyntaf o'r teulu I ddod yma i'r brifysgol. Fi oedd yng Nghythr yn dod yma o mlaen I, ond dyma'r genhedlaeth gyntaf. A beth sydd yn ddiddorol yw bod fy merch a fy wyres ers hynny wedi graddio o Aberystwyth. Beth sydd yn ddiddorol yn Aberystwyth yn yng coleg yn nghyfnod I, roedd cyfle I wneud, fel mae'n siŵr sydd nawr, cyfle I wneud bob math o weithgareddau. Ac wrth edrych yn ôl, gweithgareddau yn ymwneud â'r celfyddydau oedd fy hoffter I. Mod i'n astudio gradd a chael gradd mewn ffiseg, yn y celfyddydau yn actio, cyfarwyddo dramau, canu yn y côr madrigal, canu yn y côr mawr, cystadlu mewn eisteddfodau, cael bobl eraill I gystadlu mewn eisteddfodau. Dyna oedd yn hoffter I ac felly dwi ers gadael y coleg, dwi wedi gwneud gyrfa yn y celfyddydau ac nid mewn ffiseg.